Bon dia rumannan, Dios nan ricamente. Contento mira e rumannan cu tabata afo. Aki, aki. Welcome back. Y ta sigur boso a pasa bon afo na ya. Y cu bosnan tambe tabata un bendicion pa enenan cu bosnan a bay encontra. Amen. Haleluya. Mi ke djis a ripití òf asentuá un par di kosnan ku a wòrdu papiá siman pasá ku Dios a pone mi espíritu pa por aklará pa e ta mas duidelijk loke Dios ke bisa. Amen. I un kos mi mi ke sali bisa, komo a bisa siman pasá, ta ku tin tres persona ku por influenshá bo pensamentu. Uno enkel ta bo mes, abo mes por influenshá, abo mes por por papia ta bo mes. Esei mi ta kere eigenlijk no mester tin masha splikashon pa splika esei, ku nos sa esei. Di dos eigenlijk ta ku Dios por papia na nos na nos kurason. Amen. Esei mi ke ban lesa rato den e buki di Romanonan, Romanonan kapitulo ocho. Romano kapitulo ocho. Nos por lesa den versíkulo diesinku, Pasobra boso no a risibí un spiritu ku ta hasi boso esklabo di temor atrobe, ma boso a risibí un spiritu di adopshon, Komo yunan pa medio di kual nos ta sklama, Abba, Tata. E Spiritu, hoofdletter, mes ta duna testimonio huntu ku nos spiritu ku nos ta yu Dios. Ke men Dios mes ta papia na nos spiritu, ta papia na nos kurason ku nos ta yu Dios. Ke men Dios mes ta pone su pensamentunan den nos pensamentu. Komprende bon rumannan, den mundo spiritual no tin no tin físika, no tin materia. Amen. E ta move tur kaminda. Amen. I un persona tambe tin un espíritu. Awo un persona por wòrdu guiá dor e spiritu di Dios òf por wòrdu guiá dor e spiritu eigenlijk di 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 diabel. Kòrda bon, tin dos tipo di hende. Òf tin yu Dios òf yu diabel. Bijbel bisa nos esunnan ku ta wòrdu ku ta laga nan mes wòrdu guiá dor spiritu di Dios ta yunan di Dios. Ke mesun ta wòrdu guiá spiritu di diabel ta yunan di diabel. Esun ku guiá bo esei enkele bo ta yu dje. Komprende? Dus por ta mi ta bisa ku awe meinta ku ta mustra un tiki straño Pero nos tin un sirman ku e bèrdat ta hasi nos liber. A bes nos, si e yu hasi bo liber, lo bo ta liber di bèrdat. Amen. E palabra ta bèrdat. I mi verantwoordelijkheid ta pa trese e palabra. Di abo ta pa bai studi'é. Pasobra loke mi ta papia ta bèrdat òf ta nònsèns ta papiando dje? Sí òf nò? Ke mi ta bastante beskrudiñá bisa bèrdat, amèn òf no ta amèn. Amèn? Mi ke bai ròt tambe den e buki di Promé Krónikonan, kapítulo 21. E buki di Promé Krónikonan 21. I versíkulo uno. Promé Krónikonan 21, versíkulo 1, ta bisa, E ora ei Satanas a lanta kontra Israel i a instigá David pa konta Israel. Asina David a bisa Joab i e prensnan di pueblo, Bai konta Israel for di Beersheba te na Dan i trese informashon pa mi por sa kuantu nan ta. Joab a bis'é, Ku Señor añadí na su pueblo shen bia mas tantu di loke nan ta, ma Señor mi Rei, nan nan tur no ta sirbidó di mi Señor? Pakiko mi Señor ta buska e kos aki? Pakiko e mester ta un kousa di kulpa pa Israel? Keme einan, Beibel bisa nos ku diabel a instigá David. David tabata homber di Dios. Keme instigá, keme ta e ta puba ningun pensamentu, un un suggestion den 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 bo. Kemen, kabon e diabel ku ku Spiritu Santu di Dios ke mes kos, nan ke tin control di persona. I na ken eigenlijk nos yield nos mene dje, es decir nos ta esklabo di dje. Pablo di, Ami ta esklabo di Cristo. Amen. Esei nos mester ta, nos mester ta esklabo di Dios. Amen. Ke mi akinan, Bijbel bisa tambe ku despues eigenlijk David a arepentí, pero 70,000 soldá a muri. Ke men, mi ke splika rumannan, hopi bia bo ta un pensamentu e por ta di Dios, E por di bo mes tambe, ma e por ta tambe di enemigo. Amen. Pues e importante eigenlijk pa nos skrudiñá kiko nos ta pensa. Ban den 2 Korintionan 10. 2 Korintionan 10. Versíkulo 4. 2 Korintionan 10, versíkulo 4. Ta bisa, Pasobra e armanan ku nos ta batayá kuné no ta karnal, ma poderoso den Dios pa basha fòrtinan abou i pa destruí spekulashonnan i tur arogansia ku ta wòrdu lantá kontra e konosementu di Dios, hibando den koutiverio Tur pensamentu pa hasi nan obedesido na Cristo. Dikon Pablo a bisa eigenlijk pa tuma tur pensamentu koutivo? Ken tin pensamentu ku no ta di Dios, toh? Si no ta bisa si òf no? Si òf no? Ken mi ta bisando e pensamentunan ku ta bin dor di e enemigu, bo tin ku nan ku be koutivo. Dikon? Pasobra E sun ku ta tin kontrol, ta goberná bo pensamentu, esei bo ta, tòg? Proverbionan bisheta, tòg? Bisa, As a man thinketh, so he is. Keme e bataya ta pa ken tin e viktoria, ken tin eigenlijk, ta ken ta dominá eigenlijk den bo mente. E ta bisa den versíkulo kuater, Ma poderoso den Dios pa basha fòrtinan abou. I nan mi bai wak e palabra ei den griego, fòrtinan eigenlijk ta ta ochoroma, ochoroma. A ta nifiká eigenlijk a strong defense, a fortress, kende un defensa fuerte, un atadura. E ta simbolisá eigenlijk manera un fòrti, un base eigenlijk di fortalesa. Amen. Ta bisa a military stronghold, a strong walled fortress. Ke men, e ta wòrdu usá hopi bia eigenlijk den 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 griego klasiko pa mustra ora nan bai ataká lugá e ta un fortalesa, e ta un kos fuerte pará. Dikon? Pasobra esun ku tin e fortalesa di bo mente tin e poder di bo mente. Si òf no? Bo mente eigenlijk ta manera e torre di control, ta e base militar kaminda tur ta tuma. Ku bo mente eigenlijk ta e Pentagon. So Pentagon tambe ta sentro general pa goberná. Ku bo mente ta e base militar prinsipal di persona. E enemigu semper ke basha e ke destruí, take over e fòrti kaminda di direkshon. Si òf no? Si mi por tira un bòm riba un mi enemigu su base kaminda e ta tuma tur direkshon, mas kakelijk uit, si òf no? So e no por pensa, pasa nada. Meskos diabel ke hasi ku nos. A mente bisa e ke e ta fuerte, nos tin e poder nan divino, poderoso, pa basha fòrti na abou, fortalesa, atadura nan fuerte. Amen. I tambe tur argumento, e palabra argumento significa na griego logismos, e palabra lógika, lógiko, logic, reasonings, pensamentu. Amen. E ke men algu ta mustra manera lógiko. Ke men bisa nos tin poder nan divino pa basha, demolish, demolish significa destruí. Kabel destruí fòrti nan, destruí pensamentu nan. Pensamentu pensa lógiko i tambe e di tres bisa tambe spekulashon nan. Spekulashon den griego ku nan ta hupsoma. Significa eigenlijk un barrier, un barera, un bolwerk, un kos un kaminda ku pasa. So na kaya ta pone un boli tera asina, e un bolwerk. Ke men enemigu ta pone fortress, lógikamente, pensa lógikamente, rasonamentu nan humano i barera nan pa stroba nos pa nos kana den kos di Dios. I na e mata esun ku ta goberná e fortalesa e tin viktoria. Pensa bisa nos tin ku tur pensamentu koutivo, arestá nan na obediensia na Dios. Kiko significa esaki? Tur pensamentu ku bin den momento ku no ta di Dios, bo tin ku arestá. No, no, no entertain. E palabra significa, entertain significa to admit into. Ke men hold on to. Ke men bo ta entretené, bo ta gewoon bai hunga ku pensamentu. Bo ta permitiendo e pensamentu, bo ta admitiendo e pensamentu den e momento. Ke men no mester ni entretené ningun pensamentu ku no ta bon. Un pensamentu shushi, un pensamentu malu, blasfemia. No entretené nan, no laga ni den drenta, ke men chip para na einan. Dikon, paso ora bo laga nan drenta, ta kuminsá e parti lógiko. Kuminsá pensa, ah, dikon, si, no, ah, normal ne koi. E bataya spiritual man ta den nos mente nan. Amen. I p'esei e ke tuma kontrol di nos mente. I na kaso di David, David a wòrdu instigá, el a pensa ku e pensamentu ei ta di dje, e no ta di dje, tabata di diabel. Tur pensamentu ku no ta sano, puru, inkorekto, ta di diabel, ruman. Bijbel ta Filipenses 4:8, ma pensa kosnan bon, kosnan positivo, kosnan ku tin balor, kosnan ekselente, tin honor. Esei ta pensa pa dje. Pasobra si bo permití e pensamentu na mente, e tambe kuminsá traha un fortalesa. Ei, promé ku bo sana un para traha un nèshi. Un palu, un palu, un palu. I asina hopi ta kai den bondage, den atadura. Bijbel bisa nos ku un persona eigenlijk e vertalen bisa komo poseí. Un hende ku no konosé ya kaba kaba, diabel ta poseé kaba di dje. Si òf no? Si diabel kaba. E no tin Dios den su mes, e ta diabel kaba. Ta ora nos apsa Cristo, nos a nase di nobo den e Spiritu, i ora e mester nos ku Dios ta biba den nos kurason, ke e ta bin poseé nos. Pa un kristian, demoño no por poseé. E palabra ta nifiká den griego demonai, e nifiká demonais, ke e tin un spiritu, un demoño, ma no poseí. Ma un kristian por wòrdu influenshá, oprimí, persiguí na e mate ku e ta permití diabel tuma kontròl di su mente. Ke men tur atadura un persona tin ta kuminsá den bo pensamentu, pasobra bo pensamentu ta guia bo akshonnan. I bo ta pensa ku ta abo, bo ta pensa ku ta abo ta hasi ku no ta abo, ta e diabel. Te eigenlijk ta tin lucha tambe di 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 Pablo. Pablo ta un hòmber di Dios, pero Pablo tambe a pasa den e kos ei. E ta skibi den Romanonan shete, Romanonan shete, tokante eigenlijk e pensamentunan ei. I dikon sierto kristiannan eigenlijk ta lucha no tin viktoria? Pasobra nan tin mester tin viktoria den nan pensamentunan promé. Romano shete versíkulo shete ta bisa, Kiko nos lo bisa anto? E lei ta piká? Di ningun manera! Al kontrario, lo mi no a siña konosé piká si no ta pa medio di e lei, pasobra lo mi no tabata sa kiko ta kudishá si lei no a bisa no kudishá. Ma piká, probechando e oportunidat di e mandamentunan a duna, a produsí den mi tur sort di kudishi, pasobra fuera di lei piká, fuera di lei di piká ta morto. I un tempu mi tabata bibu fuera di lei, ma ora ku e mandamentunan a bin, piká a rebibá i ami a muri. E mandamentu aki ku mester a kondusí na bida, a kondusí na morto pa mi. Pasobra piká, probechando e oportunidat ku e mandamentu ta dun'é, a gañá mi, i dor di dje a matá mi. Asina anto, lei ta santu, i e mandamentunan ta santu i hustu i bon. Loke ta bon a bira kousa di morto pa mi anto? Di di ningun manera, ma piká pa e por demostrá ku e ta piká, tabata produsí morto den mi pa medio di loke tabata ta bon, asina ku pa medio di e mandamentunan piká por a bira totalmente pekaminoso. Pasobra nos sa ku e lei ta spiritual, ma ami ta karni, bendí komo esklabo na piká. Pasobra loke mi, pasobra loke mi ta hasi, mi no ta komprendé, pasobra mi no ta hasi, mi no ta praktiká loke mi kier hasi, ma mi ta hasi eksklusivamente loke mi ta aboresé. Ma si mi ta hasi loke mi ta no ta deseá di hasi, mi ta bai na akuerdo ku e lei ku si ta bon. Ma awor no ta ami ta esun mas ku ta hasié, ma piká ku ta biba den mi. Ke papia e ta papia di un derde person. No ta ami, ma piká ku ta biba den mi. Amen. Ma awor no ta ami ta esun mas ku ta hasié, ma piká ku ta biba den mi. Pasobra mi sa ku no tin nada bon ta biba den mi, esta den mi karni, pasobra e deseo ta presente den mi, ma e hasimentu di bon sí no t'ei. Pasobra e bon ku mi ta deseá di hasi, mi no ta hasi, ma mi ta praktiká solamente e maldat ku mi no ta deseá di hasi. Ma si mi ta hasi esaktamente loke mi no ta deseá di hasi, anto no ta ami ta esun mas ta esun mas ku ta hasié, sino e piká ku ta biba den mi. Asina mi a deskribí e lei aki, Ora mi deseá di hasi loke ta bon, maldat ta presente den mi. Pasobra segun e hende interior mi ta deseá deteltá mi mes den e lei di Dios, ma den e miembronan di mi kurpa mi ta mira un otro lei ku ta batayá kontra e lei di mi mente, kontra e lei di mi mente. I hasi mi prezu di e lei di piká, kual ta den mi miembronan. Sa komprendé? Dus un hende eigenlijk ku ta mará eigenlijk na pornografia, e ta pensa eigenlijk e no por e no por dominá e kos. Dikon? Pasobra e ta pensa su mes mes asina. Ma ta diabel ta ta hinka influensha den su kabes. I na gelang bo laga e pensamentu draai bo kabes, draai bo kabes, draai kabes, e ta birando un stronghold. Mas fuerte, mas fuerte, mas fuerte, mas fuerte. I depende eigenlijk di e grado di influensha, ta depende tambe den grado di e persona eigenlijk ta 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 encadená, e ta e ta atá. Keme un persona por ta atá, keme ora el a bini na Cristo e tabata atá kaba, e ta den proseso di liberashon, ma si nos ta kana den Dios i nos bai bèk den piká, nos ta kai bou influensha ei. Keme ora bo bai bisa nos eigenlik nos tin ku saka demoño fi eigenlik un ta atá, depende e grado ke ta. Amen. Ta influensha. Comprende? E influencia eigenlijk bai bisa nos tambe ta cuminsa den nos mente. Amen. Ta importante ruman cu bo ta scudriña tur pensamento cu ta bini den bo mente pa bo sa bo ta bisa un filter. E ta di Dios? Flowchart, yes. E ta di diabel? No. Cast out. Ta di bo mes neutral e por sigui verder. E ta manera ora ku bo ne bo ta manera kua bon pa dia nos tin 30.000 pensamentu nos pasa nos mentenan. E ta manera ora awa ta kai for un seru awa kai e ta traha eigenlijk rooi tòg un strepika tòg e ta traha un pasahe eigenlijk riba tera ta mesun kos. Ora eigenlijk bo ta ata ta kada be e persona ta bin e ta bai mesun kaminda nan atrobe e ta bai pensa mesun kos atrobe pasobra bo mente ta traha di asosiashon. Kos bo ta kòrda e ta link pa otro kos. P'esei nos por kòrda. P'esei bo en bo bo por siña kore outo awe a nunka mas lubidá. Basta bo haña un aksidente di kabes òf landa. Bo la siña landa bo no ta lubidá mas tòg? Pasobra bo mente ya kaba e ta programá bo mente kaba. Bo sa kaba ki bo tin wasi kaba. Ta mesun kos enkel tambe ku pensamentunan di Dios òf di diabel. Ta kete ki den. Amen. Keme ora ku bo ta laga e pensamentunan di diabel bai mas ta bira mas fuerte, mas fuerte, mas fuerte, mas fuerte. Bo ta mas enkadená, enkadená. Anto bo sa di kon mi ta hasi koki? Mi ke hasié. No. Pasobra bo a laga bo e pensamentu hasi hasi loke e ke den bo mente. Loke diabel ke. Haleluya. Por e ta konta tambe mesun ku ta pa Dios tambe. Mas bo meta palabra di Dios, mas bo les'é, mas bo hasié, mas orashon bo hasi, ki ta pasa ruman? Mesun ku ta pasa atrobe. Si of no? E ta wòrdu renobá. Bo ta haña, bo ta haña revelashon, bo ta haña pasobra e ta bezig ta influenshando bo pensamentu. P'e bisa nos den Joshua unu pa nos meditá e palabra di Dios di dia i anochi, di dia i anochi. Nesun por ta laga bo mes mente pasa riba dje di dia i anochi, esei lo influenshá bo. Ke men wak ki bo ta mira, wak ki bo ta skucha, wak ki bo ta tende. Pasobra tur ta entretené, esei nan yama entertainment, e ta e wòrdu atmití den bo mente. Si bo ta hawa kosnan ku ta inmoral, kosnan di dòbel sintí, ke ta pasa den bo mente no? E ta bai bo mente i sin bo ke, sin bo ke un hende bisa un kos, ya kaba bo a pensa malu kaba. Pasobra bo a proka bo mente pa pensa malu kaba. Pues nos tin ku renew our mind, nos tin ku rewind, nos tin ku renobá nos manera di pensa segun Dios ta pensa. Nos tin e mente di Cristo. Ke mi bo sa ke Dios ta pensa. Mi mester haña un revelashon. Ate aki. Ata den mente di Cristo aki. Ora Dios papia ku bo no, e ta konfirmá su palabra bisa bo, bai wak e versíkulo. E ta mustrá bo tal versíkulo. Keme no sa e mente di Dios, no sa ki Dios ta pensa. Bo tene kaba kana den dje. Amen. Beibel bisa nos den Deuteronomio 29, 29, E kosnan sekreto pa Dios, pero e kosnan revelá ta pa nos. Loke bo ta revelá ta pa nos ta dikon pa bo biba bon. Si bo djis skucha e palabra di Dios, busk'el, bo ta haña manera un kosnan e inkribel. I mas bo ta bisa ku Dios, bo ta haña mas insicht, mas konosementu. I ta pasa e ora ei, e palabra ta bira bèrdat pa bo. I ora bo aktua riba e palabra, ata lo pasa sosodé. Si òf no? Amen. Kende importante lo mas pa nos komprendé esei. P'esei tambe Bijbel bisa nos, e job description den Marko dieseis, Bai, saka demoño, atrobe, atadura, ban, papia den lenga, ban, hasi orashon pa hende ku ta enfermo. P'esei pasobra Dios sa ku hopi hende ta atá den nan mente. I loke ta guia nan mente ta guia nan nan akshonnan. Your are your natural action. Bo no ta bo akshonnan. Pero e piká ku nos tin ora ta ora ku nos ta permití nan biba den nos mente. Esei ta e piká. Pasobra diabel no tin poder riba bo na e midí ku abo permitié tine. Diabel ta un diabel ta un enemigo derotá kaba, ruman. Lukas dies versíkulo diesnuebe. Lukas dies versíkulo diesnuebe. Ta bisa, Mira, mi a duna boso outoridat pa trapa riba kolebra i skorpion i riba tur poder di enemigu, i nada no lo por hasi i nada no lo hasi boso daño. Ma na bo outoridat, ken es no ta kere den Cristo Jesus? Ki men, pa un inconverso, diablo a haci kico cu e? Ma un cristian cu sa su lugar, imposible nada. Haleluya.